Tuhun ciangin ah Zomite in i kam panin ah Pasian ci a i lawh ziahziah theih nangin ah Pasian cih i kammal koici bang piangkhia hiam cih kikum nuam hang maw. Tuhin ciangin ah nuamtak a Pasian cih i lawh hangin ah a beisa in ah Pasian cih nam lo i pu i pa hunin maw. Tua hi ciang hih Pasian cih kammal hong piankhiat theihna dingin ah a hanciam mahmah khat na om e maw. Tua hi cianga tua i kikup ma in ah khanglui lai in ah Pasian cih kammal i neih ma in ah i pu i pate in pen Pasian cih a lawh nop ciangin ah koici bang na lo hiam cih tua kikum masa nuam hang maw. Tua in ah Pasian cih kammal om nai lo hi phot mawk ahih ciang i pu i pate in pen vanglian hi ci a upmawh khat uh pen lawhna tuamtuam tampi tawh na lo uh e maw. A min man pen ding thei lo hi mawk ahih cianga a ut bang uh na lo tek e maw. Gentehna bang hi leh ka lungzai khawng na ci uh e maw, Pasian a lawh nop uh cianga. Tua hi kei leh ka khuhpi khawng ci gawp uh e maw, ka phahpi cin. Tua hi kei leh mi damte biakna, Kawlte biakna bang hi leh mite, Kawlte in phaya cih pen phaza khawng na ci uh, ci dan maw. A lawhna lian thei lo ahih cianga khat peuh lo kawikawi e maw, ban lawh kawikawi ziau in ah. Tua banga Pasian cih om lo hi phot mawk in ah ei mi sungah Pasian cih hong piankhiat theihna ding ah koi bang piangkhia hiam tua kikum nuam hang maw. Tua leh Tedim gamah Pi Nuam Dim a kici naupang numei no khat om ci e maw. Tua numei no nu tungtawn a Pasian in ah a kamsang lianpi ding a tapa Pau Cin a hong kilatkhiat nadinga tua Pi Nuam Dim zang e maw. Pi Nuam Dim in Pasian hopihna, kha hopihna na za zel e maw. Tua hopihna bang hiam cih leh Tedim gamah mipil milian tampi om ahi hangin Pasian in Pau Cin a ka deih hi ci hi ci-in ah Pi Nuam Dim mipi tung gen kha maw, Pasian in gensak. Pasian tapa Pau Cin a hong kilatkhiatna numei no tungtawn a hong kilangkhiasak phot se maw. Tua cianga mi tampi in Pasian cih hong za kha ta maw. Hong zak tak uh ciang Pasian cih kammal pen a zak cilna uh ahih cianga bang cih zong thei lo. Um ding cih that a mite, Pasian thu pen um ding cih that a, Pasian na cih bang hiam ciang mihai a banga tuat kei e maw. Zak ngei lo amau ding mipite ding kammal thak hi kei e maw. Ngaihsun leu cin nang zong na zak ngei loh kammal khat za lecin lamdang sa ding e maw. Hih kammal i khiatna bang hiam ciang na theih phot kul e maw. Ina tua mah banga mi tampi in Pasian cih kammal za ngei nai lo hi maw, phot phot e maw. A Pasian thu a gen ma hih kammal i khiatna gen phot kul. Tua dan ma Pasian cih om nai lo. Tua hi cianga hih Pasian cih hong Pi Nuam Dim tungtawn pan hong pian khat tak ciang mite, thakhat thu a kithei hi peuhmah lo maw. Thakhat thu a kithei, Pasian thu a kizui hi peuhmah lo. Pasian cih kammal za lo, za ngei nai lo bek tham lo ahi Pasian i cih in pen khanglui lai cih mah banga mite zu le sa kizang in ah dawimangpa deihna tawh kinungta ahih cianga Pasian tapa Pau Cin Hau in Pasian deihna bang hong hih cianga Pasian in zuza cihte guih theih kham theih deih lo mite hih dawi biakna tawh kisai dawi pana hong pai ngeina hoih lote, sihna pana sagawh cih khawng deih lo cing cih cianga mi tampi in ah nang Pau Cin Hau mihai bang bangmah thei kei ni teh cih khawng a na ko gawp uh e maw. Tua hun in ah ama dinmun ah om ding kituat lecin maw, a man mah uh e, hih ci ngaihsut leng maw. Tapa Pau Cin Hau pen a unau sung vua zong a dam lo pen maw, laitan zong nei lo penpen ahi ve. Ahi hanga Pasian in pen na theih dinga mi a teel cianga, a zat ding mi a teel cianga pen pilna kisam lo. A pil teel masa lo, a hau teel masa lo maw, Pasian kamsang ding, Pasian mizat cihte pen na en leu cin pilna sang veva cih khawng om khol lo e maw. Tua mah min pen na neu e te, Pasian thu thei lo phot mawk ahih cianga maw, leitung ci le sa et uh cianga laitan nei lo pen, a zawng pen, zawngkhal pen maw, a bangmah thei lo pen na hi mah ahih cianga maw. Tua dan a ngeina teng hong phiat sawm mawk e, ngeina cih cianga hoih lote maw. I ngeina zo ngeina hoihte bel kiphiat hi peuhmah lo in ah. Tua dan khawng a hong hi in ah, mi tampi in na langpang in ah a unau midang cih that a sanggamte na leng maw, a behphung teng na leng in zong pen mihaipa na ci uh e maw, na langpang na ko gawp uh ci mai ni. Tua dan Pasian thu hong gen haksapi taka Pasian kiza nai lote lakah Pasian thu gen ding, dinai cih taka Pasian thu gen bek hi lo a Pasian cih kammal dawh phisin a gen phot kul e maw, kuaman za ngei nai lo hi mawk ahih cianga. Tua tawh kisai bang hiam, bang hiam ciang a piang takpi thu in tapa Pau Cin Hau pen hih Malkual lam a vak lai in ah, Malkual lam a vak lai in ah, khua khat ah, a khua pen Tel Lian Keng Sihtui maw khat hi maw, Tel Lian Keng tua pen maw, hih Malkual lam ah pen Pasian cih kammal za ngei nai lo hi mawk ahih cianga Pasian zong ci nuam lo e maw. Pasian a cihnop nading uh a pen Pasian tapa Pau Cin Hau in inn khat ah bang, mun khat ah inn khat ah vaimim bawk khaipih phot maw, vaimim bawk, bawk 700 khaipih phot e. Tua Pasian thu a genpih nading a, a genpih nading hi lo maw, a genpih nading hi lian nai lo in Pasian cih kammal a lawh nang hi phot lai zen ahi ve. Pasian cih kammal lo nuam lo e. Tua hi cianga vaimim bawk, bawk 700 khaipih phot ci e maw. Tua khaipih khit cianga tua ten zong Pasian na ci demdam uh ci sam e maw. Tua zahtaka Pasian i cih theihna tu hunte nuamtaka a kuamah takin Pasian ci kilo ziauziau maw. Ahi hanga tu huna Pasian tapa Pau Sian Hau inah Pasian cih kammal a lawh nang bekbek uh a zong vaimin bawk 700 na khaipi phot in tua tak pana a khaipi khit cianga Pasian na cihsak demdam sam uh ci ahi ve. Tua tawh kisai a kitel semsem ding a gentehna khat tong gen nuam lai ing maw. Christian missionary teng pai cil inah Khop Topa bang pai cil lai inah, amau Pasian thu mete God thu hong gengen ding ci mah, God hong ci ding, thu hong gengen ding inah sawtna cianga God ci in hong ci ding e. Tua cianga i pu i pate na ci nuam lo ding ci mah ni maw, na ci nuam lo tentan ding uh. Tua leh Khop Topa inah, tua leh God na cih nop nang unah bang hong cih leng God ci nuam ding na hi vuam ciang dong ding. Tua cianga inntek tenah, ei mite inah ka vaimin bawk teng khaipi in, hih teng nong khaipi khit ciang God ci nung ci ding e maw. Tua ciang okay, Khop Topa in okay, let's do it ci ding maw. Vaimin bawk teng khaipipi inah a simsim maw le bawk 700 pha maw. Tua teng khaipi khit cianga Khop Topa inah okay, nong kamciam bang inah now say God hong ci ding e maw. God ci vo leh hong ci ding inah ei mite zong a kam a ciamsa maw kei cia, hih teng nong khaipi leh God ci nung ci maw kei cia maw. Ei mite zong God ci pong ding e maw. Kei lungsima tua na koi a ka phuah tawm in maw, God ci ding maw, God ci ding maw, thei kang in maw, God na ci ding e. Tua zah donga thalawh. Tun hih ama Mangkangte cia minam dang hi mete pau zong tuam khat hi na kitheih siam e maw. Pau tuam khat. Tun tapa Pau Cin Hau cianga ei mi mah, ei pau ma pau hi na hianga kammal zak ngei lo khat pen hong puak ding ci mai maw, hong gensak hong cisak ding hi mawk e. Tua bahuh tuta na theih kei le tapa Pau Cin Hau pen Tedim a suak maw, Bo Nuai veng a suak hi maw, tapa Pau Cin Hau pen Tedim khua suak lian e maw. Tua hi na a minam dang hi lo in ei mi tektek hi na a Pasian a cih cia kuamah na ci nuam lo e. A cih nop loh tak cianga Pasian cih a lawhna bekbek a dong vaimin bawk 700 a khaipi ve. Tua maw genteh. Tua zah donga na hanciam maw ei mi sungah. Hi na tu hun cianga mi tampi takin thu kikan khol lo ci mai ni maw. Thu a thei lo la hi, a theite zong a thei lo kineih. Ina bang cia hih Pasian hong piankhiatna mete a thei zong om ding, a thei lo zong tampi om ding maw. Pawlkhat na thusim khol lo, kan dia tuat ngiat lo. Ahi hanga hih Pasian cih kammal hong piankhiat nang pen na baihsan lo maw, na hanciam cih ta na hanciam khat na om e maw. Tua hi na a tuan a Pasian cih hong phuankhia pa ci mai ni, Pasian cih kammal hong theisak pa na leng pen tun a Pasian tawh kilangpang kik bilbel e maw. Ka gen nop dana bang hiam cih leh nungdena video khat om e maw, sia a min zong mangngilh pak ing maw, sia khat ina a thugenna Pau Cin Hau in Pasian cih, ama Pasian cih kua hiam ci mawk e maw. Ama Pasian cih kua hiam hi lo ina nang Pasian cih kua hiam hi zaw ei ve. A video zong pen hong lak nawn kei ning in maw. Mi khat in thu dong ina Pau Cin Hau in Pasian mangmu thei cih dan khua kidong e maw. Tua siapan pen aman bel Pasian ci man ama Pasian cih kua hiam thei keng in ci mawk e maw. Pasian ei mite nih theih gige ding a bang hiam cih leh Pasian cih kammal i lawh nak a leh Pau Cin Hau Pasian a lo hi gige ei ve. Bang hang cih leh ama tungtawna Pasian a kithei kha ih cianga maw. Na telsiam ta maw, kitelsiam tam. Pasian cih na lawh lian nak a leh pen Pasian dang Kawlte Pasian, leitung biakna Pasian tuamtuamte lo hi lo ina Pau Cin Hau Pasian a lo na hi ve. Tua bang hang gen thei ka hiam cih leh ko Siangsawnte upna Pasian tapa Pau Cin Haute, Pasian tapa Pau Cin Hau thuzui mite upna pen Pasian pen min khat bek nei. Tuina Kawlte zong, Mangkangte zong, minam dangte nina hih Siangsawn Pasian thu, Pasian tapa Pau Cin Hau thu hong zuih vua leh zong Pasian mah ci ding hi lian. Gentehna tun Kawlten Phaya ci, Mangten God ci maw. Ai phial zonga Mangte bangin hih Siangsawn Pasian thu, tapa Pau Cin Hau thu hong zuih uh cianga pen amau pa God cih khuan om lo. Pasian mah ci ding hi lian e maw. Tua i mah banga ei miten zong tun a tamzaw ci mai ni maw, 90% valin Christian biakna kibia hi ve. A taktaka pen Christian te hong pai cila pen Mangkangte mete, ABM te, American Baptist Missionary te i ci maw, missionary te God hong cisak limlim ding uh hi ve. Tunga pen mamau, tunga God hong ci ding, tua kei i up maw pen God hong cih lo phamawh, Mangkangten God ci maw kei cianga. God hong cih tak uh cianga a hong gengen hi ding hi ve, hih pen kei up mawh maw. Missionary ten Pasian thu, God thu hong gengen ina, hong gengen cianga ei miten pen hih God a cihcih pen Pau Cin Hau in Pasian a cihcih tawh kibang kinai ve aw. Cia Pasian cia na lo hi kha ding ei ve. Na telsiam na uh maw, ka gen nop dan. Amah Mangkangten pen God hong cih phot a kul maw, kei maw, i pau a Pasian cih thei nai lo ding uh ahih ciang maw, hong pai cil uh a pen. Tua ahih cianga a sawtna cianga Pasian ci ni, hih God a cih pen ei zong Pasian in translate ni cih khat tawh Pasian a kilo hi ngel ding e maw. Tua dan mah tun hih Pasian, Siangsawn Pasian thu kizui zenzen, Mangkangten zui zenzen pen God cih khuan ngah lo ci maw, kei ve ko i upna maw. Inah hong zuih uh a le Pasian mah ci ding. Kalaten zong hong zuih a le Pasian ci ding. Pathian zong hi lo lai maw. Tun Mizote khawngin Pathian, ei kia le pawlkhatten Pathian ci maw. Sanggamten. Tua zong hi lo lai. Pasian hi tektek ding ci lai zen ei ve. Tua ahih cianga tua dan bangin tuat pak hi lengin ei mite in ah, ei mi a tamzaw 90% in ah pen Christian biakna, nitumna lamte biakna zui cianga Pasian cih ding hi lo in ah God cih ding ei ve. Bang hang ci leh God hong pai, missionary hong pai ten ah God ci mawk uh ahih ciang maw. Mangkangten God ci ahih cianga amau i Pasian a zuihpih mawk ahih ciang maw. Nitumna lamte biakna zuihpih cianga amau bia, amau Pasian a lo cianga God ci ahih cianga ei zong God i cihpih ding hi lian ei ve. Pasian cian a lawhna ka la Pau Cin Hau Pasian a lo nai ve. I cih cianga tua dan a cih cianga pen hih ko a hi cia kineisak hi lo. A thu a gen hi zaw maw, a thu a gen hi zaw. Na theisiam vo maw. Na lawh nop le lo lo ding. Ei hiang a nawngkaina khat ah dia ka cih na siapan pen Pasian cih kammal tawh pen a bawlkhapa langpanna bang ci langpan cih zong hi pah sam ken mete pawlkhat. Ama Pasian cih kuai tam cih khawng ci mawk in ah, kuai tam ci hi nawn lo in ah, Pau Cin Hau tung pan a kingahkhia kammal hi mawk ahih ciang mete. Pau Cin Hau Pasian mah hi pah e. Nang Pasian cih kuai tam ci hi zaw hi maw, tua telsiam na uh a. Nang Pasian na cih kuai tam. God maw, God ahih leh ko Pasian hi lo maw. Cih dan hi maw. Tua na a thu pai a gen hi zaw maw, cih dan na ko a hi cia kineisak hi peuhmah lo. Na lawh nop le Pasian pen vek a lawh ding Pasian in. A hiang a langpanna tua dan cih hi ding hi lo maw. In ah Pau Cin Hau na lawh sia la Pau Cin Hau Pasian a lo nai ve. Pasian cih pen Zomiten a taktak bel dah ka cih dan ah Pi Nuam Dim tung pan hong kilangkhiasak in ah a kamsang ding Pau Cin Hau deih hing ciang kilangkhiasak. A hiang a hong kilatkhiat khit ciang a pen Pasian Tapa in a sep teng, ci mah ni a sep teng a thu teng a nung ah a man Zomi, Zogam bup ah Pasian thu tangko hong sem maw, Pasian a thei nai lote lak Pasian hong theikhiasak. A mu nai lote lak hong musak. Hi mawk ahih ciang amah mah hong suak e maw. Pasian Tapa Pau Cin Hau mah. Cih mah bangin ah a hoih ding i deih luat man hi. Tua dan a Pasian i cih pen i vek a neih khop ding hi maw. Mi khempeuh lawh theih luat hi. A hiang in ah hong piankhiatna tawm khat tel leng, koi pan hong paikhia hiam cih khat, koi pan a Pasian cih kammal ngahkhia hiam. I bang i lawh theihna leng a kuan na hanciam hiam. Mi, denai cih na vaimim bawk 700 kammal khat bekbek a lawh nang na leng a vaimim bawk 700 khai pen na hanciam maw. Tua pen khat bek hi panin ah a dang ah tampi tak hanciamnate gen leng tam lua maw, thalawhna. Ci phot ni leh lungdam ei leh Pasian thupha.